enga nga sola thugle bo chiat na sa po lodai to maila Hashem pathian chuan piangthara amalama kele turi min du reng ani tile na thar angmaya thianglima minosiam le theizia he sam hian mizirtir Tehilim pei alef sam sumret pakhatna la hroi tu tan irmoi tumchi gitit dena sakchi asa fa fakna la puwa kan chakna pathian chu choi moi lim takin zai ula yakova pathian chu awro u fakna hla sa ula khuang te te chingchang ri ngai nom takte per khuang tanen remro u thathara chon shofar hamro u lia khuwa kan ku ni te ro na huna chuan Israel utana thupek dan zom hal tur yakova pathian ro relani ani chu Yosef utan thu hriat tir na ro atani Misraim ramfanga akal cholai khan kala hriat ngai lo tong te ka hriat kha ti hian pathian in asoi an kauki atangin an ret phur kala ken saka an kuta dom ngai an rit choina bom te po ka da ken sakha in ma an lain awa ka chan chuak chowa aru ka min ko na te chu khopuiri ang main ka chang chowa mei meriwa a ka fe chou kha sela ngai tha te u kami te u ti chuan fim khur tura ka hriat tir lok na chu thu hi ka puang chuak donia o Israel ho te u ka thu hi ngai thalul te u khai ramdang pathian in zinga om tur an lawa namdang pathian chebai in buk tur an hek lo ke hi Hashem I pathian Misraim ramata hroi chho tu che khakani ika angzaula ka ti khat donia ti in nima sela kami te chuan ka o an ngai thsilawa Israel chuan min thalel talo chuti chuan an thin lungin adu zong asong to a an mani rem ro zuin ka kaltir ta a o kami te hian ka thungai thla in Israel hi ka konga chon kalte sela chu o an mel ma te chu ka ti tlong hal thuin an mani te rom tu te chunga chuan ka kut kolektur Hashem ho tu te chuan an hena do thu an soenga an ni Israel te hun ero chu om kum khuang ani chuan hoi tui ber chi in a chomanga lungpuya khoizu in ka ti tlayang chu